Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini n wass akini n ssebt 12 novembre 2022. Ifuk uḥric amenzu gar terbaɛt n la JSK akked la JS Saoura. Malheureusement, mazal la JSK ur terbiḥ ara. Terbeḥ niqal di ddqiqa tis 17, anda Ben Yusef yewwi-d iswi i taggara n uḥric amenzu, yiwen umyurar n la JS Saoura yegalizi-d s uqerru, yewwet abalun, imyuraren n la JSK ulac wi t-id-iqerrɛen, am aɛessas les bois, malheureusement, Sidi Ṣaleḥ yetbeɛ kan s wallen, Allah ɣaleb, dayen, yekcem ubalun ɣer les bois, donc tegalizi-d la JS Saoura. Neḍmeɛ tura deg uḥric wis sin, imahat ad d-uɣalen ad uraren xir n waya. Ḍeggɛen kra les occasions, llant-d des occasions, ḍeggɛen-tent malheureusement yimyuraren n la JSK. Lɛeslama-k a Ḥakim i d-ikecmen akka yid-neɣ. Bonsoir, azul, lɛeslama-k. Lɛeslama-nwen wid i d-ikecmen akka yid-neɣ, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ini-yi-d kan a Ḥakim ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Nekkini sɛiɣ dakini, normalement ad yili yetteffɣen ṣṣut akken iwata. Ini-yi-d ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ kan par un petit message ma yella yetteffɣen ṣṣut akken i lɛali ɣer dinna ɣur-wen. Voilà. Donc, d acu ara d-nawi tura? Mazal-d kra n ddqayeq kan ad d-uɣalen ɣer weḥric wis sin, anda neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ, ilaq ad terbeḥ, ma yebɣa Rebbi, ad terbeḥ ass-akini. Llant-d des occasions, ɛla kulli ḥal, des occasions, malheureusement, la finition, les attaquants n la JSK ur ssawḍen ara. Ḥaca iswi-nni d-yewwi Ben Yusef, yiwen iswi icebḥen s waṭas. Win i d-wwin i la JSK, la JS Saoura, ula d nettat, d ṣṣeḥ yecbeḥ diɣenni, ula d winna. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef uḥric-akini amenzu, balak kan ad wen-id-fkeɣ anwa i d-yekkan akkit deg uḥric-akini amenzu. Dagi tettwalim tteswira anda imi d-wwin iswi imyuraren n la JSK, bien sûr, ferḥen, rzan akken wulfen ɣer zdat les supporters, bac akkenni ad uqmen, ad ferḥen yid-sen, ad bḍun lferḥ yid-sen. Voilà. Donc, akken i tella d lɛada, yeɛni, deg zik déjà tettili-d wayakini. Donc, d acu ara d-nini, anwa i d-yekkan akkit di temlilit-akini, surfet-iyi, wid i d-yessekcem Ɛebdelqader Ɛemrani, yessekcem-d, akka d-tettwalim dakini, Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Ben Zayed, Senhaǧi, Ṭaleḥ, Genina, Uqasi, Manṣuri, Ben Yusef, Mwaki akked Ɛlili. Bien sûr, les remplaçants, ihegga-d Ḥadid, Geṭṭal, Naṣri, Bumecra, Buɛaliya, Waṭara akked Sanugu. D wikini i d les remplaçants, imfaragen, akken teẓram, neɣ les arbitres, Bekwasa, Ruwag, Waza akked Ciḥawi. D acu kan, neḍmeɛ tura imahat ad d-ikcem Buɛaliya, ad d-ikcem Waṭara, neɣ Sanugu, Bumecra diɣenni yetturar mliḥ, neḍmeɛ wikini ad d-awin un plus deg uḥric-akini wis sin ara yebdun gar-aneɣ kra n ddqayeq kan tura. Voilà d acu i zemreɣ ad d-iniɣ. Llant temliliyin ass-akini diɣenni di tilɣuɣa, d akken Lbeyyeḍ akked Lmuludya Wehran xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Akka ttwaliɣ kecmen-d akkagi tura imyuraren n la JSK. Donc, Xencla nettat terbeḥ deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n Biskra. Tura nettraǧu wakini la JSK, neḍmeɛ, bien sûr, neḍmeɛ ad terbeḥ, neḍmeɛ ad d-tawi iswiyen nniḍen. D acu ilaq, il faut travailler. Nwala kra n yimyuraren mazal ur fhimen ara tamsalt, neɣ d ayen yesɛan niveau, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb ya ṭṭaleb, akken qqaren yimezwura. Donc, akka, le son, il est bien. Tanemmirt-ik, Ḥakim, xas yeɛni kemmleɣ kan akken ur d-xezreɣ ara. Voilà, yenna-d Ḥakim, je t'appelle aujourd'hui à Tizi Ouzou. Melmi ifuk le match, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ. Tura akka ma telliḍ dinna di lestad, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, siwel-d, dɣa ad k-id-nesɛeddi, anda ad d-tiniḍ ṛṛay-ik en direct di lestad, u ad aɣ-id-tiniḍ amek l'ambiance dinna, diɣenni d les supporters yellan rrif-ik, ma bɣan ad d-hedren, ma bɣan ad d-inin kra, neɣ ma ulac, ma tebɣiḍ ad d-nemlil ɣef 8 d uzgen, neɣ ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ ɣef 8 d uzgen, ur ttɛeṭṭil ara kan, axaṭer nekkni ad ifak kan le match, ad d-nefk un point de situation, donc, umbeɛd ur ẓriɣ ara ma ad nexdem tadwilt. Tura ma terbeḥ la JSK, bien sûr, ad neqqim ad nehder. Ma yella match nul, ur sɛiɣ d acu ara d-nini, mi neḍmeɛ ad terbeḥ bac akkenni ad yuɣal kra n lferḥ ɣer wexxam n la JSK. Acḥal ayakini nettwali même les joueurs mi ara d-kecmen, nettwali-ten kersen yenyiren-nsen, am akkenni s lxuf i d-kecmen. C'est difficile, c'est difficile fell-asen, c'est difficile ɣef les responsables, c'est difficile ɣef les supporters daɣen, mi ara ttwalin akka tarbaɛt-nsen tettneɛtab, tettneɛtab, ur trebbeḥ ara. Tura atan yuɣal-d, uɣalen-d bac tura ad yebdu la deuxième mi-temps, akkagi i tt-nettwali, tura i ara bdun gar-aneɣ kra n les secondes, d la JSK ara yuqmen, ara yewten aballon. Donc, voilà, imahat ad d-nuɣal deg uḥric, ticki qrib ad ifak uḥric wis sin, imahat ad d-nuɣal ad d-neqqim yid-wen. D'ailleurs, tura Wamara, menɣir bɣiɣ ad d-awiɣ akkagi kan le direct akini pour marquer le fil. Bien sûr, ar zdat, imi ara tfak temlilit, ad d-nuɣal, ad d-nawi ɣer wanda tessaweḍ temlilit. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad as-id-iniɣ, axaṭer ktra d win ilaq ad ruḥen ad walin urar akini n wass akini, le match akini n wass akini, i d-yettɛeddayen di TV6, Ccabiba i s-qqaren. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin, ad ken-id-mlileɣ mbeɛd, imi ara tfak temlilit, ad d-nawi d acu i d-yellan, ad d-nawi fell-as, bien sûr, ad d-nefk un point de situation complet. Voilà, ihi, ad wen-iniɣ ar tufat.